Gak apa-apa. Suara kamu. Abi tuh lihat. Aku seneng ngeliatin ekspresi Dede antara penasaran sama wedi gitu loh. Kalau orang nyokot tak? Belum, orang nyokot. Arah. Ya. Aduh. Enggak apa-apa. Jadi Aira, tangannya Aira di depannya tanpa Papa Ubed. Tangannya di depan. Ini loh di depannya. Di depannya. Aduh. Aduh.